Leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal-aɣ nettkemmil tikli-nneɣ nekkni yid-wen di tafat n Lmasiḥ. D tabrat n lxir i aɣ-d-yusan sɣur Baba Ṛebbi, tabrat i kunwi. Ihi am wakken i d-neqqar dayem, tabrat-agi i aɣ-d-yusan sɣur Baba Ṛebbi deg Ɛebraniyen, dayem thedder-d aṭas ɣef liman. Liman di Sidi Ṛebbi iṭṭef aṭas amkan d ameqqran di Tira Iqedsen. Ma yexḍa liman, am wakken yeqqar wawal n Ṛebbi, yenna, ma yexḍa liman, ulac win as-iɛeǧben i Ṛebbi. Twalaḍ? D liman akk ay d ṣṣeḥ win t-isɛan deg wul-is, yeɛni d liman iṣeḥḥan ay yesɛa. Sidi Ṛebbi yettwali, yeɛlem s kullec. Ihi tura ad nelli taktabt dayem deg Ɛebraniyen, ixef 11. Dagi i tseddart 24 d 25 d 26. Ihi ad d-ɣreɣ atan amek yura, inna d liman. Inna d liman isi lweqt mi d-iḍḥa Musa meqqer ɣef yiman-is, yeɛni issen leṣlaḥ-is. Twalaḍ? Mi yella meqqer issen leṣlaḥ-is. Inna ur yeqbil ara ad yettusemmi d yelli-s, ur yeqbil ara ad yettusemmi d mmi-s n yelli-s n Ferɛun. Axaṭer am akken neɛlem yekker-d deg uxxam n Ferɛun. Inna ur yeqbil ara ad yettusemmi d mmi-s n yelli-s n Ferɛun. Meɛna Musa yextar ad yenɛettab netta d lqum n Sidi Ṛebbi, yeɛni ayetma-s. Yextar ad yenɛettab netta d lqum n Sidi Ṛebbi, wala ad yili di tlemmast n ddnub di lxir, u yerna i kra n lweqt kan. Acuɣer? Inna axaṭer iwala leɛtab n Lmasiḥ am wakken d agerruj ameqqran iɛeddan akk sennig lxirat n tmurt n Maṣer anda akkenni i yella. Iwala-t d agerruj ameqqran iɛeddan akk sennig lxirat. Inna daɣen, inna axaṭer yettwali zdat wallen-is, yettwali zdat wallen-is tikci i as-ittunefken. Amek i yettwali zdat wallen-is tikci i as-ittunefken? Axaṭer yextar gar sin iberdan i as-d-tqeddem ddunit zdat-s. Wagi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ad nefhem akka. Llan siwa sin iberdan di ddunit, sin kan. Acuɣer? Axaṭer yella yiwen yelha, yella wayeḍ diri-t. Bnadem asmi meqqer yessen leṣlaḥ-is, u mazal-it ara d agrud amecṭuḥ, ihi ad yebdu ad yextir. Ad yextir gar sin iberdan-agi kan. Yiwen yelha, wayeḍ diri-t. Nekni nekker-d irkelli meẓẓiyit, meɛna asmi meqqrit, nufa-d iman-nneɣ ilaq ad nextir abrid ara netbeɛ. Meɛna nufa-d lefhama i d-nufa di tlemmast-nneɣ, di tlemmast n twacult-nneɣ. Lweqt imi ur ssinen ara d acu ay d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, baqi sseḥfaḍen-aɣ d acu ubrid ara netbeɛ. Am akka, Nnbi Musa yufa-d abrid zdat-s ara yetbeɛ. D abrid lɛali, d abrid i yesɛan lxir d ameqqran, d abrid n ssɛaya, d abrid n leqder, d abrid n tirrugza, d abrid n temɣer, umeɛna daɣen d abrid n zzux, axaṭer yekker-d deg uxxam ugellid Ferɛun. Twalaḍ? Deg uxxam ugellid Ferɛun. Meɛna Nnbi Musa, asmi yessen leṣlaḥ-is, yextar. D acu i d-nesla yura deg wawal n Ṛebbi? Yenna yextar ad yenɛettab d wayetma-s. Netta i d-yekkren di lxir ameqqran deg uxxam ugellid Ferɛun, acemma ur t-ixuṣṣ. Yenna yextar ad yenɛettab netta d wayetma-s, lqum n Sidi Ṛebbi, wala ad yili di tlemmast n lxirat imeqqranen, meɛna di ddnub. U yerna i kra n lweqt kan. Twalaḍ? I kra n lweqt kan. Yextar ad yenɛettab netta d lqum n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal merra i nekni. Dayem smektayeɣ-t-id, awal n Sidi Ṛebbi mačči d tiḥkayin i ɣ-d-iḥekku, ur yeqsid ara ad ɣ-d-iḥekku lḥayat n Nnbi Musa amek tt-isɛedda, meɛna yeqsed akken nefhem nekni amek ara nesɛeddi lḥayat-nneɣ. Akken ad nefhem nekni d acu-t ubrid ara nextir di ddunit-agi yuɛren aṭas, d tagi umi neqqar ddunit m leɣrur. D acu-t ubrid ara nextir? Ad nextir abrid isehlen, abrid n ssɛaya, abrid am akken i ɣ-sseḥfaḍen, nekni nekker-d ad ak-inin ili-k d argaz f yiman-ik, ili-k d win iẓewren, ḍebber aqerruy-ik, wwet amek ara d-tḥelliḍ, Yeɛni, am akken ak-inin ama s uzelmaḍ, ama s uyeffus, ili kan d win iẓewren. Sagi i d-yenna ɣef Nnbi Musa, yextar di leɛtab netta d lqum n Sidi Ṛebbi, wala tamɛict n lɛali, meɛna i tlemmast n ddnub. Twalaḍ? I tlemmast n ddnub, yerna i kra n lweqt kan. Dagi acu ara nefhem, a leḥbab-nneɣ ɛzizen? Nekni, Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d akken ad nextir d acu-t ubrid ara netbeɛ. Ihi ma yella nefhem mliḥ awal n Ṛebbi, ara ɣ-yeqqar belli ad nextir abrid itebɛen waytmaten-nneɣ. Abrid yetbeɛ lqum n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lqum n Sidi Ṛebbi, nettwali-t anda yella. Nettwali-t. Mačči d igad iṭṭebbiren iqerray-nsen di ddunit, am akka d-nniɣ, ad ɛicen ama s uzelmaḍ, ama s uyeffus, am akken zemren ala, meɛna am akken yezmer Sidi Ṛebbi. Am akken i sen-yenna Sidi Ṛebbi. Lqum-is ara netbeɛ d atmaten, ad ten-naf di tmezgida. Ɛemṛen timezgida. D ṣṣeḥ, yella leɛtab ɣef akka. Xaṭer ulac ayen isehlen. Ma nruḥ ad netbeɛ abrid tebɛen waytmaten-nneɣ, igad iɛemṛen timezgida, igad yellan d lqum n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nemɛawan. Deg wacu i nemɛawan? Mačči deg wayen isehlen. Ad nemɛawan di leɛtab n ddunit. Axaṭer ddunit ad aɣ-d-tqabel s leɛtab-is. Anɛam, ad aɣ-d-tqabel s leɛtab-is, i wakken ad nemɛawan nekni d lqum n Sidi Ṛebbi yellan d atmaten. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ɣef wawal-agi n watmaten, d acu-t? Atmaten mačči d wid kan i d-ilulen deg yiwet n tɛebbuḍt n yemma-tsen, d yiwen baba-tsen, ala. Ma nessiked atmaten, atmaten imezwura, imezwura maḍi i d-ilulen ɣer ddunit. Yiwen yenɣa gma-s. D tagi i d tagmat? Kahin yenɣa Habil. D gma-s i d-ilulen i tɛebbuḍt n yemma-s, d yiwen baba-tsen. Ass-agi nettwali igad yessawalen, yeqqaren atmaten, nekni d atmaten, d yiwen n lqum, d yiwet. Meɛna nettwali wa izellu deg wa, wa ineqq deg wa. Mačči d tinna i d tagmat, mačči d tinna i d atmaten. Meɛna atmaten d lqum n Sidi Ṛebbi, acuɣer? Axaṭer ɛawden talalit. Nnbi Musa yenna yerwel ɣef temɛict n ddnub. Twalaḍ? D atmaten axaṭer ɛawden talalit, tikkelt-agi, ihi lulen-d di Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Lulen-d di Sidi Ṛebbi. Am akken yella wawal n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Yenna kra n wid yeddan yid-s, kra n wid yumnen yes, yettunefk-asen, tettunefk-asen tezmert, uɣalen d dderya Ṛebbi. Axaṭer ɛawden lulen-d abrid-agi di Ṛebbi. Twalaḍ? Iɛawed iṣeffa-ten si ddnub, netta yefkan iman-is ɣef annect-a. Yennuɣ ɣef ɛelǧal n ddnub, yerbeḥ deg imenɣi-agi s tezmert yesɛa Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Ma nenna tura aql-aɣ d atmaten axaṭer nɛawed talalit, axaṭer tamɛict-nni n ddnub, d lḥub-nni n ddnub, lakked wayen yelhan di tlemmast n ddnub, winna neṭṭaxer-as. Neqbel ass-agi ad nenɛettab, nekni d lqum n Sidi Ṛebbi, nekni d warraw n Sidi Ṛebbi. D tagi i d lmeɛna n ttebcira i aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi di Nnbi Musa. Asmi meqqer yessen leṣlaḥ-is, yella kul lxir zdat-s, meɛna d lxir yeččuren d ddnub. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aṭas n lɣaci i yuɣren iman-nsen. Ad k-yini nekk d argaz lɛali, neɣ d tameṭṭut lɛali, ansi i d-ikka ddnub-agi, ur nɣiɣ ur ukireɣ. Ǧeɛl alamma yenɣa neɣ yuker i yella d amednub. Muqlet nɣer d acu i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Ad wen-t-id-ɣreɣ di tektabt iqedsen. Wagi yura di nnbi Icɛaya 64, i ṣṣdert 6. Wagi d Ṛebbi s yiman-is i ineṭqen. D awal-is iwumi ara d-nsel. Acu yenna? Yenna akken ma nella, yeɛni nekni s yimdanen, akken ma nella, ulac deg-neɣ ula yiwen yeṣfan. Wagi d awal Ṛebbi, mačči nekni i t-id-yesnulfan. Yenna akken ma nella s yimdanen, ulac deg-neɣ ula yiwen yeṣfan, ulac ula yiwen yeṣfan. Twalaḍ? Yenna nekni, ayen akken i neḥseb nekni d lḥeqq, yenna ɣur Sidi Ṛebbi yettban-d am uceṭṭiḍ-nni yumsen iwesxen. Ayen akken iwumi neqqar nekni d lḥeqq, d argaz n lɛali, neɣ d tameṭṭut lɛali, neɣ nekk xeddmeɣ akk ayen lɛali, inna wagi iwala-t-id Ṛebbi. Am wakken d aceṭṭiḍ-nni iwesxen, yumsen, ilhan kan siwa i uḍeqqer. Twalaḍ? Am uceṭṭiḍ yumsen, iwesxen i yenna. Inna nuɣal nekkaw sellawit am yifer. Nekkaw sellawit am yifer n ṭṭejra, yeɛni. Ifer n ṭṭejra ma yuɣal yekkaw sellaw, yeqqim-as kan ad d-yeɣli ɣer lqaɛa. Inna ddnub-nneɣ, inna ddnub-nneɣ yeddem-aɣ am wakken d aḍu. Yessafeg-aɣ am wakken d aḍu. Twalaḍ? Yessafeg-aɣ am wakken d aḍu. Yettsemma nettwaqlaɛ di ṛṛeḥma n Ṛebbi, nufeg nṛuḥ. Yeqleɛ-aɣ ddnub. Meɛna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella nusa-d ɣur-s, twalaḍ? Netta ad aɣ-imel acu-t ubrid ara netbeɛ. D abrid-is netta. Abrid n tagmat, abrid itebɛen warraw n Sidi Ṛebbi. Sagi d ttebcira i aɣ-d-yusan di Nnbi Musa. Acu yenna? Yenna axaṭer iwala leɛtab n Lmasiḥ. Init-iyi-d, Nnbi Musa, amek i iwala leɛtab n Lmasiḥ? Nnbi Musa iɛac s 1500 iseggasen qbel ad d-ikcem Lmasiḥ ddunit. Meɛna iwala Lmasiḥ, amek t-iwala? Iwala leɛtab n Lmasiḥ. Leɛtab n Lmasiḥ yenɛettab mačči f yiman-is, mačči akken ad yerbeḥ, mačči akken ad yexdem axxam di ddunit, neɣ ad yezweǧ, neɣ ad, ala, yenɛettab i wakken ad ɣ-d-yawi leslak. Nnbi Musa iwala leɛtab n Lmasiḥ, amek t-iwala? Iɛac s 1500 iseggasen qbel ad d-ikcem Lmasiḥ ddunit. Wanag Lmasiḥ yella i dayem, ur yesɛi melmi yebda wala melmi yekfa, imi yella dayem d awal di Ṛebbi. Meɛna s ukcam-is ɣer ddunit, ɣer lqaɛa n ddunit, Nnbi Musa iɛac s 1000 n sna, 1500 iseggasen uqbel. Meɛna amek iwala leɛtab n Lmasiḥ? Lweqt i yextar abrid ad iddukel d wayetma-s. Yextar ad inɛettab netta d wayetma-s, i wakken ad mɛawanen leɛtab n ddunit. Dinna i fetḥent wallen-is s lqudra n Sidi Ṛebbi, iwala leɛtab n Lmasiḥ amek yella. Nekni daɣen netta akken ad nissin d acu ay d Lmasiḥ, ur nezmir ad t-nissin deg iberdan n ddunit. Ur nezmir ad t-nissin ma nxeddem lxir d wayen lɛali, meɛna ma neddukel nekni d waytmaten-nneɣ. Ma neddukel nekni d dderya n Sidi Ṛebbi. Voilà. Ad wen-d-ɣreɣ d acu i yenna dayem nnbi Icɛaya, ihedder s wakken i as-d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi akken ad ɣ-d-ifk ttebcira lɛali i nekni. D acu i yenna Sidi Ṛebbi? Yenna, ttexmam-iw mačči am ttexmam-nwen. Yenna, iberdan-iw mačči am iberdan-nwen. Yenna, annect beɛden igenwan ɣef lqaɛa, i yebɛed ubrid-nwen d ubrid-iw, i yenna Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ihi ad neḥseb iman-nneɣ belli nessen amek ara netbeɛ abrid lɛali, nessen d acu-t ubrid ara nextir, ur nessin ara maḍi. Meɛna yusa-d win ara ɣ-iṭṭfen afus, d netta ara ɣ-yawin d ubrid i ara nextir. Ad nili s tdukli nekni d lqum n Sidi Ṛebbi, yeɛni dderya Ṛebbi, voilà. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, amek ara t-nissin? Acu i yenna deg wawal-is? Yenna anda nnejmaɛen sin neɣ tlata, mačči alamma aṭas. Ma anda nnejmaɛen sin neɣ tlata s yisem-iw, yenna aql-i di tlemmast-nsen. Aql-i wejdeɣ ad sen-ṭṭfeɣ afus. Aql-i wejdeɣ ad ten-awiɣ d ubrid, ad xtiren abrid n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Anida? Am wakken dagi i d-nwala di Nnbi Musa, yenna iwala leɛtab n Lmasiḥ, yenna am ugerruj ameqqran iɛeddan sennig akk lxirat n tmurt-nni, i yezmer ad d-yini ahat di lxir i yella tamurt n Maṣer lweqt-nni, meɛna di tlemmast n ddnub. Leɛtab n Lmasiḥ. Inɛettab ɣef ddemma-nneɣ i wakken ad aɣ-iṣeffi di ddnubat akked leɛyubat. S wakka i nezmer, yettsemma d tasarut n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad nekcem ɣur-s. Mazal ad nkemmel, tella yiwet n leqraya, ad wen-tt-id-iniɣ, dayem deg wawal n Ṛebbi, d ayen yuran di Matta, ixef 16, taseddart 24, 27. Yenna ma yiwen yebɣa, yeɛni wagi mi d-yenna ɣef leɛtab, yenna ma yiwen yebɣa ad isellek tarwiḥt-is s yiman-is, yenna atan ad as-truḥ. Yenna win yebɣan ad iyi-yetbeɛ, ad irfed amidag-is, yetbeɛ. Yeɛni ad inɛettab ula d netta ɣef ayetma-s. Meɛna ur ilaq ara ad nettu belli Lmasiḥ yenna, ḥṣut akka, yenna ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit. Twalaḍ? Leɛtab-nneɣ, taɛkumt-nneɣ, neqbel ad nɛettab, meɛna d netta i iɛebbin taɛkumt. Twalaḍ? D netta i iɛebbin taɛkumt-nneɣ. D netta i ɣ-iṭṭfen afus, anda yuɛer ad aɣ-yerfed ɣef yiɣil-is, am wakken d dderya-s, d arraw-is. Tixer kan, ad neqbel, ad netbeɛ abrid-is. Xas yella leɛtab deg-s, ur nettagad ara. Inna win yebɣan ad isellek iman-is, tarwiḥt-is atan ad as-truḥ. Ikemmel inna, neɣ d acu ɛni ara d-irbeḥ win irebḥen ddunit kamel, ma yella yesruḥ leɛmer-is? Wagi d awal n Lmasiḥ. Acu ara d-irbeḥ di lxirat n ddunit, ikseb imelyaren, ma yella yesruḥ tarwiḥt-is? Ikemmel inna Lmasiḥ, inna s wacu ara yefk bnadem akken ad d-yefdu leɛmer-is? S tẓilla, s Remḍan, s wayen i k-yehwan, ur yezmir ara, ur yezmir ara. Axaṭer d lamer n ddnub, ayenni i tt-ileɛben dagini. Inna ulac d acu ara yefk. Meɛna Lmasiḥ yefda-yaɣ-d netta, axaṭer yesɛa d acu yefka. Acu yefka? Mačči s cci n ddunit i aɣ-d-yuɣ, meɛna s idammen-is i aɣ-d-yuɣ. Yefda-yaɣ-d. S wakka i nezmer ad nehder belli aql-aɣ si dderya n Sidi Ṛebbi, igad i d-ittwafdan, igad yuraden di ddnub, ddnub-nneɣ yemḥa-t umsellek n lxelq n ddunit. Twalaḍ? Ya Baba Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, iweṣṣa-yaɣ-d ass-agi, mačči nekkni ad yextiren abrid ad netbeɛ, meɛna ad t-nwali ubrid ad netbeɛ, ad t-nwali s tafat i aɣ-d-ifka di Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Am akka tella ttebcira-agi n Nnbi Musa. Twalaḍ? Ihi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal, mazal u mazal, ad nkemmel di lamer-agi, di nnuba i d-iteddun. Issi ar imir, ǧǧiɣ-ken di lehna n Lmasiḥ.